berada di turunan menuju Gunung Batur. Ini adalah jalan Culali, ini jalur truk. Ini jalur truk ya. Kalian mau ngambil gambar, silakan ngambil gambar. Sudah memasuki Black Lava di Gunung Batur. Gunungnya tuh. Ini Bromonya Bali. Di Bali juga kita punya Bromo. Masih betah di atas? Ayo, masih betah di atas? Hah? Apa? Ditanya mau diam di sini.
Tuh Ji, depan nih Ji. Ji nanti mereng-mereng gulung. Mau kemana? Hah? Mau kemana? Tarik. Loh, sini ya. Aduh, lagi capek. Karena matahari sudah semakin tinggi, kita memutuskan untuk membuka awning dulu agar kita bisa ngopi-ngopi cantik di sini. Sekarang kita bikin kopi dulu ya, sambil melihat pemandangan dari sini. Indah sekali. Kita bikin kopi dulu. Nah. Kita bikin kopi dulu. Halo. Indah. Kita bikin kopi dulu ya. Kopinya sudah selesai. Nah, ini ada pisang goreng, ada kopi. Nah, kita ngopi cantik dulu di sini nih dengan pemandangan yang, waduh, begitu indah. Ya, tuh, tuh. Kita seruput kopinya.